mumin, muminat báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allar hañsé dua rakír, Allah subhanahu wa taala onoráre yó ei acral akhirar rait ókkolóre, din ókkolóre, fura thaim ókkolóre bála hamor maze hóros goríbolla Allah taala toufik douk. Allah subhanahu wa taala dilor bútore yián bógere douk. Allah taala akol, zehen, bekkín ikká diyóre, towajju óiyore, ya acral mubarak añáre kobul gorí loiyóre, cúndor gorí bidai diyó. Bála tákiba, incállah. Muhtaram beradarane samiine keram, añár báiyain boinain, zetaralla bóliyóre wajibul ihtaram. Aijja yó uggwá dors loiyóre aiccí, zibá niki acral akhiror bútore dors, Lailatul Qadror mutaalliq hotá hoiyúm. Toi ibár torika óibo de, ei, añí mukaddima hoiyí de yián tasjil sóuti diyí, yá ehón ekkána goríyore tasjil sóut o sura diyó, beci to beci 5-8 minit óibo de, yar baade bakigín onora tasjil sóutittún fúniba, zeén agor baror maze éilla goijjí. Tóile Lailatul Qadror mutaalliq beci hotá hoónor asé, cómiyó baiththá ói giyé goi, tarfore kessú dinó giyé goi, zeddúr fari eddúr hoiyúm. Ere hoiyúm de yiánor unuwan óibo de, أصح ما ورد من الأحاديث في ليلة القدر. Lailatul Qadror mutaalliq beca beci sóiyi hádis ókkol Allar nobir torfóttun aiccé de, yiánor mutaalliq hoiyúm. ما ورد في فضلها. Foila hoó zaibo de, ما ورد في فضلها. Lailatul Qadror mutaalliq ki fozilot, ibar fozilot ki aiccé de, yiánor babote. Tóile yar agottú onora sura fúinno, Kuran Córifor ayat, إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك. Allah taala Lailatul Qadrore boro gorí, hottór gorí, وما أدراك, tui tuáñre hoi no faro né ki iba Lailatul Qadr iba hottór, iba keén? خير من ألف شهر. Iba ألف شهر, 1000 macottún baro ki behétor, bála Allah taala e rait ibar maze raikké, Allah taala onoráre diyé. Honó ummote no fa, ahéri ummotor ummote faiyé, ahéri nobir ummot, ahéri nobir ummote faiyé, tóile Allah taala zendilla saá, añára yián goríyore Lailatul Qadrore bidai diyó. Tóile ما ورد في فضلها, hádis córif aiccé, Lailatul Qadror mutaalliq fozilotor maze aiccé de bútottu. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من لم يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا، من يقم، من لم no، من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Tóile ibáttun Lailatul Qadror cán, Lailatul Qadror fozilot neeler, ze mumin morotfua maiyafua ók, من يفيد العموم. Lailatul Qadr, Lailatul Qadror maze kiyam goijjé, kiyamor mani, من يقم ليلة القدر, kiyam goijjé yáni raitta nomaz foijjé, kiyamul leil hoó inore, tahajjud hoó inore, tarawih nomaz hoó inore, in bekkún kiyamul leilor bútore, إيمانا واحتسابا. Ó, yián ebadot adai goitté dilor maze yián raká foribó, إيمانا, Allar torfóttu, nobir córiyotor maze ei yián añárálla bóliyore córiyot banai diyé de, yiánor biccác, iman tákon, yokin tákon. واحتسابا, ar e raitor maze ebadot goillé, kiyamul leil goillé, aró oinno ham ókkol goillé, inor maze suwab dibo de, suwab in cúdu serof Allah ekzonottún loiyé de, ar honikare deháibolla no, honikare fúnaibolla no, honikare gom hoibolla no, honikare tarif goríbolla bóliyore no. Endilla hádis córifor maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame formaiyé giyé fozilotor mutaalliq, وما ورد أنها في العشر الأواخر من رمضان. Tóile aiyér de hotá, وما ورد أنها, rait íba hoóñtte Romzan macor hon tarikor maze, tóile endilla saite, buzite saile, في العشر الأواخر من رمضان. Toi Romzan macóre zeén tin bák goijjílam, foóila 10 bák, mazór 10 bák, ahéri 10 bákor maze Lailatul Kodor raikké dé, endilla unuwan diyóre hádis dir onóre. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في العشر الأواخر في رمضان ويقول: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. رواه البخاري, 2020 nomboror, 20 nomboror hádis, Muslimor maze 1169 nomboror hádis. Tóile ibár maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam, Nobir Allar bou, Nobir foribar, beci adoror bou. Há? Allah Taala ibáre beci kimot, izzot wala maiyafua Aisha rodiyallahu anha. Hoódde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam, يجاور في العشر الأواخر من رمضان. Allar nobiye etekaf ókkol boiccé de bútottu ashrul awakhiror maze etekaf boito. ويقول, etekaf boiyóre aró hoitó de, تحروا ليلة القدر, tuáñra Lailatul Qodoror taharri goijjó, yáni ibá faibálla hoóñtte rait ibár mukorror goijjé de, yián cesta goríyore tuaiyóre, ibár maze ziyán gorá foré, ín goríbálla. في العشر الأواخر. Tóile hoçé tuaibá, Romzanor age cúrur nái, mazor nái, tóile ahéri bakor maze asé, ashrul awakhir ziyán hoó yián. Hádis ibáye endilla añáráre faida der. Ar uggwá hádis e manir maze, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أريت ليلة القدر ثم أيقظني بعض أهلي فنسيتها فالتمسوها في العشر الغوابر. In ar uggwá hádis, zibár maze Allar nobiye formadde, hóbor dedde ummotore, أريت ليلة القدر. Allah Taala nobire Lailatul Qodor hon rait de, yiánor maze Allaye nobire yián deháiye. Kuafor maze deikkí de. Toi onora zano, ambiya ókkolor kuab wahi. Añára tuáñrar kuab dilla no. Há? رؤيا الأنبياء وحي. Tóile Allar nobiye kuafor maze deikké, ثم أيقظني بعض أهلي فنسيتها. Toi nobiye kuafot deikké, ibár rewaitot hoódde, kuafot dekédde thaimor maze hoduggún nobir ahale nobire gúmottún tulí diyé. فنسيتها. Tulí diyé de yiánor sobobe Allar nobittú hon raitor maze ibá óibo de yián Allar nobiye foóra felaiyé, فالتمسوها في العشر الغوابر. Tóile tuáñra ashrul gawabiror maze ibáre talac goríba. Ibá uggwá hádis. Endilla aró e manir maze hádis ókkol asé. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor torfóttu aiccé de hádis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Allar nobiye formadde, hoiyé de, ليلة القدر يقول ليلة القدر إن أناسا, Allar nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, Abdullah ibn Umar formadde, Allar nobi hoiyé de, إن أناسا منكم قد أروا أنها في السبع الأول. Toi nobiye hoiyé de, Abdullah ibn Umare fúinne de, nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hoduggún sahaba, إن أناسا منكم, sahabar bútottu أروا, ítara deikké, أنها في السبع الأول, ítara deikké de, في السبع الأول، وأري ناس منكم أنها في السبع الغوابر، فالتمسوها في العشر الغوابر. Tóile héndilla e manir maze hádis ókkol Allah subhanahu wa taalar nobittún aiccé في العشر الأواخر, zinor maze Allar nobiye raikké. أو قال في السبع الأواخر. Héndilla aró manir maze hádis ókkol aiyér de, tóile eddúror maze añí video ibá bon gorí dir, yar baade incállah onora mokta sótittu fúniba.